avy isan'andro SMS mamao maraindraigny fangatam-bola mbiavy ilazagna ho atsika le managna sisy totsika mana fola so ndraiky ho tapakalalanda tandeme zala ho avy ny fety viavy mangataka zao fa tsy mahay tsisy kapely isan'andro tsy tapaka ta azo lamba vao miahaka posty miasa logogno zao tsy tafandry mahita message njare isan'andro ity numéro tegna tsara efficace tegna mamango atava mode avion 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 telefone no atava mode avion Alô, tiako. Fa ino koa fa dépense ka. Iya, misy postisitety be zay karaha manao dingo vao no afaka mahazo malakilaga tova mode avion téléphone tso efa agnatso teteko fa via varaiky setoany aza resina appely commande agigny téléphone no tsy mila ivonigny mon frère aza tetry fa tsika efa managna solution mariny mba tiako manafo jiaby falifaly tsisy tomoagny mila mignejery tsy misy groupe kafety efa hoavy satria viavy zao mampidila efa bipibipi magnatso tsy mety efa lefa tanjogno ta azo vola bekanao igny veta atava mode avion